عندنا لهنا le plan du cours. عندنا la paroi intestinale. نقراو فيها اول حاجه l'intestin grêle ومن بعد l'appendice مع le côlon. عندنا هذه في l'histologie proprement dit. ومن بعد حين نقراو la vascularisation تاع هاد la paroi, l'innervation et l'histophysiologie تاعها. Bien sûr, عندنا la vascularisation par trois, عندنا l'artérielle, veineuse et lymphatique. دوكا عندنا في L'intestin grêle. L'intestin grêle, عندنا la paroi jéjunale, le duodénum et l'iléon. راح نقراو نفصلوا في la paroi jéjunale ومن بعد نقراو la particularité de chaque partie. Par exemple, نهزو duodénum ونديرو la particularité تاعو par rapport les autres segments. عندنا l'iléon ثاني. نشوفو في la paroi jéjunale la muqueuse. واش راح نشوفو فيها les trois couches particulières cette muqueuse. عندنا la couche de villosité intestinale, la couche du glande de Lieberkühn, la couche lymphoïde. عندنا في les deux couches هادو des villosités intestinales et la couche des glandes de Lieberkühn راحين يشكلوا لنا l'épithélium. اللي راح تكون la couche des villosités هذه intestinales فيها نقراو فيها l'épithélium de revêtement, نقراو le stroma des villosités والله هي le chorion اللي راح يدير لنا l'axe des villosités هذا. عندنا la couche des glandes de Lieberkühn راح نقراو فيهم la particularité تاعهم هما les cellules de Paneth هذه ومن بعد نفصلوا فيهم. La couche lymphoïde هذه اللي راح دير لنا le chorion تاع هاد la muqueuse. بعد ما نكملوا la muqueuse ان شاء الله راح نشوفوا les autres tuniques اللي بقاو لنا, la muscularis mucosae, la sous-muqueuse, la musculeuse et la séreuse. ان شاء الله ايوا. راح نبداو مع le cours تاع ال prof. ماشي beaucoup détaillé, mais راح نشوفوا بزاف حوايج بزاف. قلنا راح نبداو ب l'intestin grêle. راح نشوفوا en généralité. عندنا l'intestin grêle est tube de 2 à 3 cm de diamètre, 7 mètres de longueur, relié l'estomac au côlon. تما هذاك l'intestin grêle حيجينا من l'estomac, par exemple هذه, حتى le côlon وين يكون هذا. تما راح يدير لنا من duodénum بعد le jéjunum راح يكون هكذا, l'iléon راح يخلص لنا في le cæcum هذاك. L'histologie subdivise l'intestin grêle en deux portions. En anatomie, l'intestin grêle est divisé en trois portions, le duodénum, le jéjunum et l'iléon. Mais en plan histologique, راح يكون لنا en deux portions, اللي هو le duodénum et le jéjuno-iléon. Le duodénum s'étend du pylore jusqu'à l'ampoule de Vater هذه. Et le jéjuno-iléon de l'ampoule de Vater jusqu'à la valvule de Bouin هذه ou la valvule iléo-cæcale اللي حتكون au niveau de cæcum du côlon. Cæcum, c'est la partie initiale du côlon. اللي ما يعرفهاش ياك كاينه هكذا تجي l'appendice هنا هنايا, c'est la valvule هذه ici في هنا من l'iléon يولي le côlon. Oui. رايحين نشوفوا دوكا la structure générale de l'intestin grêle, يعني en généralité. رايحين نبداو la paroi jéjunale. La paroi jéjunale يعني راح نهزو en coupe longitudinale, عندنا des soulèvements majeurs et des soulèvements mineurs. هاد les soulèvements majeurs هادو اللي راح يكونوا لهنا اسموهم les valvules conniventes de. Kerckring هذا يكونوا transversaux, permanente dont l'axe est constitué par la sous-muqueuse. علاش قلنا la sous-muqueuse? شوفوا راهي la sous-muqueuse, هذه هي la sous-muqueuse تجي طالعه باش تشكل لنا l'axe تاع هاد les valvules de conniventes de Kerckring هذا. وهذو اسمهم les soulèvements majeurs. عندنا les soulèvements mineurs اللي dans l'axe تاعهم راح يتشكلونا par le corion de la muqueuse, تما ماشي ب la sous-muqueuse. هذو هذه c'est la sous-muqueuse. نروحو la muqueuse اللي هي هذه راح يشكلوا لنا le corion تاع la muqueuse راح يشكلوا لنا l'axe des soulèvements هذو اللي هما. Donc هذا c'est le corion. Non, هذو هما les soulèvements muqueux. D'accord. اللي راح نسميهم les villosités intestinales. دوكا chaque portion de tube digestif هذا l'intestin grêle عنده particularité, parfois تلقى هاد les villosités, parfois non. اول حاجه راح نبداو ب la muqueuse. La muqueuse قلنا présente trois couches يكونوا superposées: la couche des villosités intestinales, la couche des villosités قلنا les villosités intestinales constituées par l'axe تاعهم, il est constitué par le corion. ايوا. Le corion تاع واش? Le corion تاع la muqueuse. دوكا عندنا la couche du glande de Lieberkühn ولا نسموهم هادو les cryptes de Lieberkühn, وعندنا la couche lymphoïde. هذه c'est la couche lymphoïde. رايحين دوكا نبداو ب chaque couche نقراوها وحدها. يعني عندنا trois couches في la muqueuse. هذه la muqueuse راح نقراو فيها la couche الاولى اللي هي des villosités intestinales, la couche deuxième des glandes de Lieberkühn, والثالثه la couche lymphoïde. بدينا ب la couche des villosités intestinales. قلنا épithélium des villosités intestinales فيها un épithélium et le stroma de la villosité. هذه هي c'est l'épithélium, oui. هذه c'est la stroma ياك? هذه c'est le stroma ou bien le corion de la villosité intestinale. D'accord. قلنا le stroma de la villosité intestinale, il est constitué par le corion de la muqueuse. شفاو عليها. و les soulèvements majeurs هذوك يكونوا constitués par l'axe تاعهم, il est constitué par la sous-muqueuse. Donc من دوكا نشدو stroma هذه en rouge هذه و en orange هي اللي جايه من برا, c'est l'épithélium des villosités intestinales. ايوا. Intestinale. Pardon, كيفاش نكتب message باش نسقسي question? روحي conversation شوفي كاش ما كاين 3 points هاك ولا plus ولا اسمه. درت هذيك plus راني كليكيت عليها. تلقاي chat, je pense, ولا conversation. ما جات. اه OK, c'est bon, لقيتها, ميرسي. ها هي الدنيا. كملي اسماء. معليش نكملو. خلينا نزيدو نكملو نعاودو نشرحو هاد la couche des villosités intestinales. قلنا هذه c'est l'épithélium. عندنا هذا c'est le stroma. راكم تسمعوا فيا انور? اه. قلنا هذه c'est le stroma. عندنا في هذيك le stroma كاينين des capillaires sanguins يكونوا هكذا les capillaires sanguins. عندنا 5 c'est هادو 5 c'est les muscles de brique. هادو يكونوا لنا يجيو من la muscularis mucosae ومن بعد ثاني نفصلوا فيهم. وعندك هادو les chylifères هادو, ce sont des vaisseaux lymphatiques ثاني ومن بعد نقراهم. D'accord. عندنا l'épithélium de villosités intestinales مازلنا فيها. دوكا حين ندخلو لداخل قلنا بلي هي فيها un épithélium وفيها un épithélium ها هي وفيها le stroma. هذيك l'épithélium de revêtement تكون formé par trois types cellulaires. اول حاجه نشوفوا هاد les trois types cellulaires ومن بعد باش نحفظوا est-ce que هي le type تاعها كيفاش جاي. عندنا les trois types cellulaires, عندنا les entérocytes, les cellules caliciformes à mucus ouvertes et les cellules argentaffines. عندنا هاد les trois cellules لهنا كون نشوفوا في ال schéma هذه c'est les entérocytes. عندنا les cellules argentaffines ماهمش باينين هنا puisque نلقاهم في le fond وعندنا les cellules caliciformes à mucus ouverte هادو هم. هذوهم مفتوحين من Entre les cellules entérocytes et les cellules caliciformes à mucus ouvertes راح نلقاو واحد le fond هذا من بعد شغل bien. ايوا. باش نشفاو le type d'épithélium de revêtement تاع هاد les villosités intestinales رايحين كيفاش نشفاو بي حنا في la cavité bucco-œsophagienne واش قلنا؟ قلنا PP1K. في ال gastrique واش قلنا؟ PS يعني P P و S هي prismatique هذيك تاع ال paroi, S stomac en anglais. انا نكمل نكتبها. حنا قلنا simple في ال gastrique. Prismatique. Prismatique simple. لهنا دركا prismatique simple. A P S N. A P. S P S A P S, prismatique simple plateau strié. Ah, d'accord, donc فهمتوا تكون prismatique simple à plateau strié. لازم تحفظوهم بالرموز puisque يتخلطوا. ايه راكي ساعة ساعة برك la voix تاعك ترجع بال slow motion بصح معليش ال connexion معليش. معليش. Donc PS A PS. Oui. ايوا plateau strié. Donc هنايا كاين هذوك les microvillosités مش عارف شو اسمهم. Les plateaux striés, oui, les microvillosités de type plateau strié. كاين les microvillosités de type bordure à brosse وكاينين les plateaux striés. Les sériocyles وهذوك كامل هنا donc هنا les microvillosités. ايوا continue. عندنا دركا épithélium de surface هاي هنا schéma تبين لنا prismatique simple avec cellules à plateau strié et cellules caliciformes. ايوا هذه la cellule caliciforme اللي تكون دائما مفتوحه à pôle ouvert. تكون ديما مفتوحه وهذوك اللي قدامها Slow motion. يكونوا les cellules هذيك les entérocytes يعني يكون اسمع عاود. Motion داير حالة. عاودي عاودي dernière idée عاودي parce que slow motion لك الله يبارك. Après قلنا ال caliciforme entérocyte ولا اللي سمعناها la cité الله غالب. مازلنا فيها. عاودي جربي عاودي قولي ا قولي ا. عجبتني قولي اه. I'm sorry. خلاص هكي ايا bien هيا تقدري تكملي تعاودي هذه البرك هنا واش كاين هنا. قلنا les prismatiques يكونوا ذهبت نستناو هذوك بالك ترجع اذا ما رجعش لا واحد. 3G la cité ما سهلاش. والله اذا ما كانش واحد يتبرع. انا I'm out. رانا كاع صح كنستناوها. Okay. ايه oui. والسرعة وين راحت أسماء؟ ماتت. La cité, la 3G, la connexion. اي اصبر، وراه محمد يتبرع عنا. استنى، محمد ثاني ما كانش. ديروا شادي مادي ساعة كنشوفها نقول لهم وين راكي. واش راكو ديروا؟ شكون يتبرع؟ باش تتبرعوا؟ مش بالدراهم. كنت out. تقرينا. ايه انا نقري بالدراهم يا اخوي، انا ما نقريش باطل. انا نقري بالدراهم. كلش بالدراهم، الله يبارك. نغامر وندير لكم ال cours تاع l'estomac دوكا. الجماعة جايين على جال histo نقلبوها estomac. رامي contre خطه، contre خطه. ايه صح، اذا ما جاتش ال public تاع اسماء نديها انا. الله يبارك، شو كيفاه الذكاء. نزيدو نستناوها حل 5 minutes ونشوفو كيفاش. دوك نشوفوا وين راه اسماء، دقيقة. اسماء راحت لها ال connexion. Sûrement من قبيل juste comme par hasard على une vidéo في يوتيوب عجبتني الحالة، قلت انا اليوم نروح نشوف الحالة كيفاش. وقيل انا ضربتكم بعين، اسمحوا لي خاوتيني، رايحة قراو بصحتكم. هاي جات، هاي جات. مرحبا. كي خرجت رانيا، وخير رانيا خرجت هي؟ Oui. كي خرجت Non. رانيا. خرجنا هو. لا لا، كي خرجت رانيا هاي ما خرجت هيا. مازال اصلا 10 دقائق باش يخرجنا. ما راكي كيفاه؟ هم؟ نحبسوا ال réunion نعاودو ندخلوا. إيه، ماذا بكم. Parce que بقى 10 minutes ويزعكنا الحلوف، تسمى ندخلوا نخرجوا نعاودو ندخلوا، d'accord؟ تسمى شوفوا le même lien تاع قبيل، تدخلوا تلقاو في التليجرام وهذا مكان خلاص. Okay. ايه انت راكي animatrice، اسماء اخرجي انت نخرج 3. Oui. هيا. قبيل حبسنا في هاد l'épithélium de surface. قبيل حبسنا في هاد l'épithélium de surface وين قلنا elle est prismatique simple avec des cellules à plateau strié اللي هما هاد les cellules ها ايه راكم تسمعوا فيا انور؟ اه نسمعوا. Donc هنايا كاين plateau strié وهنايا كاين caliciforme. السلام عليكم. هادو هما les caliciformes. وعليكم السلام. مهم. اسماء، في ال cours هذا المره الاخرى درت mind map عليه، خاطرش انا عندي ما فهمتوش كيفاش جاي. دوكا ما حتى دوكا درت mind map هذيك. باش فهمت واقع. يعني اذا كاينه واحد هي المشكل تم خدمته بميرو وهذاك ومن بعد انا خلصت لقيته بالصور. يعني اذا تحب باش مثال باش تبع باش نقدر نديرو، ما نقدر نكبر في هنا كي ندير sauvegarder باش نديرها مثل فهمتك. PDF ولا وتجي qualité باينه ما تقدرش. مثل ليلى. ما انا قلت باش ما الا خلص. حبيت دير له screenshot. تبقى qualité عيانه، دوك ندير لك مثال بس دوك خلاص. ندير دوكا اصبر share تشوف. screen. نكمل تكمل لك اسمها هاد la partie ونديرو، d'accord؟ هيا ندبر راسي. ايوا. دبر. دوك غتكمل نديرو ان شاء الله. راسك. هيا هيا اسمع. Okay، كملنا مع هذه. دركا عندنا مع le stroma de la villosité. قلنا بلي هاد le stroma قلنا كاينه un épithélium et le stroma هذه de la villosité. Le stroma comme toujours قلت لكم من قبل اشفاو بلي عندنا toujours un tissu conjonctif lâche, un chylifère هذا central, réseau des capillaires sanguins sous-épithélial et les muscles de brique هذا fasciculaire musculaire lisse à direction longitudinale issu de la muscularis mucosae. قلنا باللي. اشفاو هذه toujours لهنا. Oui, هكا رسمتها انوار. قلنا بلي هذا le chiffre هذا سنترال هو des vaisseaux جايين لنا في داخلين في ال réseau lymphatique، يكون لنا au niveau de l'intestin grêle هذا. Oui. Ils ont pour fonction واش راح يديروا لنا؟ Collecter les protéines, les lipides, le plus grand partie des lipides absorbés باش يديروا يشكلوا لنا le chyle هذا، c'est liquide laiteux، فهمتوا؟ هذوك هذو عندهم est-ce que des vaisseaux lymphatiques برك ولا؟ Non, des vaisseaux lymphatiques. واش راح يديروا لنا؟ عندهم une fonction باش la collection des lipides absorbés اه d'accord. pour former le chyle هذا. ايوا خلاص. Toujours un réseau capillaire sanguin épithélial. هاد les muscles de brique هادو، قلنا بلي la muqueuse تجي تحتها طول la muscularis mucosae تحتها. تسمى هاد la muscularis mucosae واش راح دير؟ راح تبعث لنا des muscles تحتاجهم بعدا في la fonctionnement. اي، يسموهم briques هاد les muscles، يجو طالعين الفوق. Oui, هادو هما ها. ايوا d'accord, donc comme ça. ايوا كملي. دوكا قلنا بلي l'épithélium فيها 3 types de cellules. عندنا les entérocytes، عندنا بعد les entérocytes عندنا les cellules caliciformes à muqueuse ouverte، وعندنا les argentaffines. راح نبداو ب les entérocytes دركا. Bien sûr عندهم une forme prismatique, une forme هادو هما les formes prismatiques. عندهم في ال pôle يكونوا ديما prismatiques، بصح sauf au niveau du sommet de la villosité راح يكونوا cubiques. اه d'accord, donc عكس تاع المره اللي فاتت اللي درناهم، اللي يبداو cubiques الفوق. هذه هي la villosité. هذه في le sommet خلاص راح يكونوا cubiques، ولا هنا راح يكونوا لنا prismatiques، عكس كيما شفنا في ال gastrique. اه، donc هذا هم cubiques والتحت هنا يكونوا prismatiques هكذا. Prismatiques, oui. اه d'accord. عندهم le pôle basal يكون rétréci باش délimiter لنا avec les cellules caliciformes à muqueuse ouverte, les fentes de Grünhagen، هادو هم. ايوا. هادو اليوم en jaune هادو ou bien vert كيما دارهم انوار. وش يديروا هاد les fentes؟ ما قصدي fonction، les fonctions تاعهم، ولا ما عندهمش des fonctions؟ ما كاينش حاجه ما عندهاش fonction في هاد le corps. Bien sûr. ومن بعد نشوفوهم. هيا صح. La présence d'un plateau strié au pôle apical. Bien sûr, قلنا plateau strié في le pôle apical. عندهم un noyau allongé dans la même cellulaire تكون moyenne, situation moyenne، يكونوا toutes au même niveau. راكم تشوفوا يكونوا toutes au même niveau. ها وعندنا ces noyaux au fond des glandes de Lieberkühn sont souvent en mitose، يعني في les glandes تاع Lieberkühn راح يكون عندهم toujours en mitose. اه، donc هذا Lieberkühn طولي يتقسم. Oui، شفاو باللي هذه ومن بعد راح نحتاجوها في les QCM وتلقاوها بزاف. Il s'agit des cellules indifférenciées، هاد les cellules les entérocytes avec un chondriome bipolaire. قلنا وش هو le chondriome؟ هو l'amas des mitochondries. Des mitochondries. راح تكون bipolaire. D'accord. اسمع، طيب كاين je pense une addition. كوكو ليلي قالت les chylifères هذو sont des vaisseaux faisant partie du réseau lymphatique situés au niveau de l'intestin grêle. Ils ont pour fonction de collecter la plus grande partie des lipides. اه، قلنا هذه قبل. واش هضرت؟ اه. ايوا كملي. دركا كملنا مع هاد les entérocytes، عرفنا la situation تاعهم. نروحو واش قالنا لهنا، ال plateau strié تاعهم اللي يكون apical، فيهم des microvillosités digitiformes. كيفاش digitiformes؟ عندهم la forme تاع un doigt، شغل جاي كي le doigt لهنا. اه d'accord. Régulier perpendiculairement، يكونوا régulières perpendiculairement على هاد la surface cellulaire. L'axe de chaque microvillosité est forme de microfilaments. قريناها في ال cytologie العام اللي فات. عندنا la membrane plasmique تاعهم. La membrane plasmique présente des bandelettes ou de fermeture au pôle apical. كيفاش؟ هاد les fermetures، عندهم des bandelettes de fermeture au pôle apical et des desmosomes sur les faces latérales. هاد les pôles في le pôle apical يديروا لنا ومن بعد عندهم un rôle في la sécrétion كامل، فهمت؟ اما les desmosomes في le bord، les faces latérales، نحتاجوهم في في la jonction. La jonction entre les cellules. هذا هو desmosome هكذا، kératine هذه desmoplakine et tout، donc منا ومنا. Oui، عندنا le cytoplasme تاعو، présence des réticulum endoplasmique tubulaire. Réticulum endoplasmique toujours يكونوا هما les REG، rugueux، ولا نسموهم les ergastoplasmes. Tubulaire، علاش قال لك tubulaire؟ عند هذا tubulaire، c'est type من هاد ال REG، soit يكونوا هاد les RE tubulaires ولا lamellaires. تسمى هكذا، هذه هي ال mitochondrie تكون tubulaire. قصدك هذه réticulum. Lamellaire، وعندنا tubulaire sous forme des tubes، عنده une fonction soit enzymatique, sécrétion enzymatique, soit une sécrétion lipidique. Et un Golgi supranucléaire عندها des divers enclaves. هذه هي l'appareil de Golgi تكون supranucléaire. Donc ما فيها والو je pense، les entérocytes هذو، donc plateau strié نعرفوه، digitiforme، هذيك digitiforme ولا خطينا باينه، ومنا كاين desmosomes et tout، والفوق des fermetures مش عارف كاين، والسيتوبلازم فيه صوالح. Oui، ال réticulum و l'appareil de Golgi supranucléaire. وتكون tubulaire. Tubulaire ماشي lamellaire، هذه باينه، عندها une اسمها كي slow motion، désactiver ال mode. Les cellules caliciformes à mucus des entérocytes، راح نشوفوهم دركا مع عاودي هضري. الو، are you here؟ راكم تسمعوا فيا انور؟ هذا وين، عاودي هذه les cellules caliciformes. قلنا les cellules caliciformes à mucus ouverte تلقى في la paroi gastrique. قلنا كاينين parfois تلقى l'ouverte، parfois تلقى ال fermée، mais لهنا toujours راح يكونوا ouvertes، ماكش راح تلاقى بوحده fermée، يعني باش تفرق برك. ايوا، fermée شنو في gastrique برك، في pylorique هذيك ولا revêtement، بصح ماهوش caliciforme. ال revêtement gastrique تكون le revêtement تاعها، l'épithélium revêtement تاعها تكون fermé. Pylorique قلنا باللي تشبه لها، تسمى حتكون fermée. Fundique هي اللي تكون ouverte. تكون ouverte. Leur localisation، قلنا absente au sommet des villosités. تما راكم تشوفوا في هذا ما كانش. Les cellules caliciformes ما كانش هاد l'ouverture هذه، ما كانش هنا. D'accord. Oui. Présente de façon irrégulière sur le flanc, les côtés هادو تكون de façon irrégulière de la villosité et dans la partie moyenne de la glande de Lieberkühn. تما في la villosité راح نلقاوها de façon irrégulière sur le flanc et في la partie Lieberkühn نلقاوها في la partie moyenne. ايوا. هذا les caractéristiques هادو en forme de cupule ou bien calice، شغل جايه فنجان هكذا كما نقولوا احنا. اصلا caliciforme جايه من حاجه، واحد الكاس هكذا، مش كيفاش جاي واحد الكاس هاك. هكذا. اه. Leur cytoplasme renferme des boules de mucigène d'aspect clair. قلنا les boules de mucigène هادو séparées les unes des autres par des fins travées cytoplasmiques. يكونوا élaborés au niveau de l'appareil de Golgi toujours. واش يكونوا فيهم ال mucigène هذو، les boules de mucigène؟ Les mucigènes شحال يكون فيهم les boules de mucigène؟ لا لا، est-ce que ال séreuse ولا هذا ولا شكون؟ D'accord, mucus، ايه خلاص، donc mucigène, mucus. انا واش فيك؟ راح يكملي. واش تهزو منا؟ شفاو باللي تكون de façon irrégulière sur les flancs و absent au sommet des villosités وعندنا في la partie moyenne de la glande de Lieberkühn. عندنا دوكا les cellules argentaffines. Les cellules argentaffines, toujours في le sommet de la villosité entre les cellules glandulaires de la glande de Lieberkühn. عندنا les glandes de Lieberkühn راح يكونوا Lieberkühn، راح يكونوا في les glandes هذوك de Lieberkühn. عندنا les cellules glandulaires تاعهم راح تكون entre cellule و cellule من هاد les cellules glandulaires. ها راح نلقاهم هادو، كم تشوفوا. D'accord، وهذو يا قلنا argentaffines جايين triangle. جايين triangle وعندهم un sommet effilé. Les caractères cytologiques, قلنا en bouteille، تكون en bouteille ou bien en pyramide. Leur cytoplasme فيه des fins granulations argentaffines. ايوا. دوكا راح نروحو la couche de glandes de Lieberkühn هذه. كملنا مع la couche des villosités intestinales، دوكا نروحو la couche des glandes. Examiné en optique et en moyen grossissement, عندنا les glandes de Lieberkühn apparaissent comme des simples invaginations intestinales. والله علاش قلنا la couche des glandes de Lieberkühn وعلاش سميناها la couche des cryptes؟ Puisque فيها هاد les cryptes, des invaginations هادو. Oui. Donc راح يكونوا des glandes tubuleuses plus ou moins rectilignes, simples, courtes et orientées perpendiculairement à la surface de la muqueuse. راح يكونوا orientés perpendiculairement à la surface de la muqueuse, يكونوا tubuleuses, rectilignes, simples, courtes. هذه هي la couche كامل puisque حتكلمنا. اه سهله normalement. Oui. دوكا عندنا l'épithélium du glande de Lieberkühn تكون simple, cylindrique ولا cubique, repose sur une membrane basale فيها 4 cellules. عندنا نفسهم les cellules اللي شفناهم من قبل، تسمى ماناش راح نعاودوهم، زيد de Paneth. عاودي عاودي اسمع. نقول لك كيفاش تعرف la couche des glandes de Lieberkühn؟ اسمع. Les cellules هادو de Paneth. اكيد. وزيدي وزيدها هذا. Est-ce que كان ال son تاعها يتقطع ولا non؟ عندكم عندنا يكونوا simples cylindriques ولا يتقطع يتقطع، ما سمعنا والو في الاخر. ايوا، باش نشوف بالك انا برك. اسمع، عاودي برك هذا ال point تاع les cellules de Paneth. زهرنا اليوم هي خرجت. عبد الصمد، عبد الصمد راك هنا ياك؟ راني هنا. ايوا. ألو. جرب دير تاعك، جرب دير هذيك ولا هي جات. اسمع دقيقة، اذا كانت جات نكملو، اذا ما جاتش معليش، هادي هادي. هاي عاود رجعت. والله I'm sorry بزاف بزاف بزاف، مش normal. عارفة كيفاش normal. نهضر. هذه connexion، الله غالب. قلنا باللي راكم تسمعوا فيا bien دركا؟ هنا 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 في ال Paneth، les cellules de Paneth. Les cellules هذوك de Paneth هي la particularité تاع هاد la couche des glandes de Lieberkühn. اشفاو عليها bien puisque من بعد نشوفوها في les QCM باش تحفظوهم. اشفاو باللي عندك هاد في les QCM تاع ال villosités زايده عليها برك بهاد les cellules de Paneth. ايوا، d'accord. راكم تشوفوها هنا تكون cylindriques، bien sûr les cellules هادو يكونوا cylindriques. ولا cubiques. ولا cubiques، bien sûr. هذا la membrane basale. رايحين نشوفوا دوكا les cellules de Paneth situées au fond du glande. راح يكونوا في le fond du glande. هادو هما les cellules de Paneth، راح يكونوا هنا، forme pyramidale، عندهم une taille volumineuse. Les grains de sécrétion au pôle apical de nature protéique. تسمى راح يديروا sécrétion de nature protéique. خلاص، donc هذه باش نشدوها، donc Paneth هذا تخيلوه عبد lie يكذب، donc وين نلقاو Lieberkühn هذا؟ Donc معاه Paneth هذا. Oui. و la forme تاعهم هاي قلنا volumineuse، pyramidale و تسيكريتي tout ce qui est protéines. Protéines. ايوا. دركا كملنا مع la couche du glande. دركا رايحين نروحو le chorion de la muqueuse. عندنا كملنا مع les cellules de Paneth هذو باش ندخلو دوكا طول في ال troisième couche، نقولها le chorion de la muqueuse intestinale ولا la couche lymphoïde، constituée de quatre éléments. اي حاجه شغل chorion ديما تبع معاها هاد les tissus conjonctifs. ودائما la vascularisation. Triple réseau vasculaire. عندنا لهنا راح يكونوا les formations lymphoïdes، bien sûr, toujours un rôle immunitaire. Simple infiltrat lymphoïde tout au long de l'intestin. Les infiltrats lymphoïdes تلقاهم tout au long de l'intestin. عندك هنا des points lymphoïdes في ال duodénum. يمد لك QCM يقول لك وين نلقاو les follicules clos. هاد les follicules clos وين نلقاوهم؟ يقول لك est-ce que نلقاوهم في duodénum ou non؟ انت ماكش راح تقول oui. هي les follicules clos هي مجموعه من هذوك les points lymphoïdes ولا des nodules lymphoïdes. تسمى غلطه، هي ال point lymphoïde في ال duodénum. Nodule lymphoïde في ال jéjunum. عندنا les plaques de Peyer هادو. de l'iléon. هذو la particularité تاع l'iléon هي هاد les plaques de Peyer هادو. عندنا les follicules clos في ال côlon et de l'appendice. D'accord, je pense هذه اللي لقيناها في ال immuno ال MALT ولا شو اسمها à muqueuse هذا ال lymphoïde. Oui. ال MALT GALT. Formation. هذاك ايه. ما درناش détails بزاف انوار، ما درناش به فيهم détails. هو وين كاين une formation lymphoïde ولا في الكولون هذا الصوالح تكون muqueuse هذيك، donc c'est une عندهم un rôle immunitaire, donc c'est MALT و GALT هذوك الجماعه و BALT. Oui. Alors, on continue. كملنا مع le chorion، تما كملنا la muqueuse. قلنا la muqueuse هي فيها باش نعاودو نرجعو لهنا، la muqueuse فيها هاد la couche des villosités intestinales، فيها la couche des glandes de Lieberkühn اللي حنشكلنا l'épithélium هذه، و la couche lymphoïde اللي شكلتنا le chorion. تمنا كملنا la muqueuse لهنا، دوكا مازالونا هذه في la paroi jéjunale. ايوا الحمد لله. قلنا la muscularis mucosae et la muqueuse, la sous-muqueuse et la musculeuse sans particularité. تهنينا الساحة. Sans particularité, mais la muscularis mucosae قبيل قلت لكم باللي كاين des muscles اللي هما les muscles de Brick هذوك تبعثهم لنا la muscularis mucosae باش تعاون la muqueuse. هما هذوك les muscles هذو ce sont des fibres musculaires lisses longitudinales يكونوا au niveau du stroma de la villosité intestinale. C'est ça. تما هذاك l'axe تاع la villosité يكون occupé par le stroma ou bien chorion. هذاك ال muscularis mucosae راح تبعث لنا هذوك les fibres musculaires lisses. De Becker ولا شو اسمه. Sans particularité. تما كيف كيف نركزو بزاف على plexus de Meissner هذاك. La musculeuse ثاني aussi فيها هذوك les deux, les trois, non, les trois couches. Couches. Oui, la séreuse. واللي هما قوليها لهم، كاين اللي ما كاين اللي ما يعرفهمش. قلنا في la paroi gastrique عندك la couche externe longitudinale, la couche interne واللي كانت interne mais دوكا ولات لنا moyenne circulaire، وعندنا la couche interne يسموها la couche interne oblique اللي راح يكون فيها ال plexus d'Auerbach. بكري كانوا عندنا deux couches برك، هذوك plexus d'Auerbach راح يكون بين هذيك circulaire و longitudinale، دركا non، راح نلقاوه غير في ال oblique. ايوا هذا هي. Oui, la séreuse ثاني aussi sans particularité puisque le même, مش دايرة tout. عندنا le duodénum. دركا كملنا مع le jéjunum, mais c'est mieux نروحو نكملو l'iléon باش نكملو jéjuno-iléon ونعاودو نرجعو ليه. L'iléon عنده un caractère, les caractères morphologiques. يقول لك les caractères morphologiques، من بعد راح يسقسيك واش هي الحاجه اللي دير لنا تميز l'iléon على par exemple jéjunum. قلنا قبيل هضرتها، هي la formation lymphoïde, les plaques de Peyer هادو. يكونوا volumineux nodules lymphoïdes fusionnent à cheval sur la muqueuse et la sous-muqueuse. هذه هي la muqueuse وهذه هي la sous-muqueuse، راح يكون ما بيناتهم les plaques de Peyer اللي هما l'iléon. ما باليش ام يشبهوا لبعضهم، هي iléon. خلاص، Peyer والاخر هذاك قلنا Lieberkühn مع صاحبه. عندنا هذا برك اللي نشدوهم. هيا bien. نعاودو نرجعو لل duodénum. قلنا ال duodénum عنده des caractères ثاني aussi morphologiques. عندنا l'absence du valvule connivente. اللي هنا اللي صرا اختلاف كبير ما بين l'anatomie و l'histologie. كنت تروح لل cours تاع l'anatomie تلقى باللي يقول لك la présence du valvule connivente. ايه، دايرتها في les caractéristiques باللي il est caractérisé par les valvules هذو conniventes. Oui, mais ما عرفتش علاش ومن سقسيتك انوار ما ريبونديتليش على هذا. On sait pas. بصح هذه قلتي شفتي beaucoup de sources قالوا لك باللي l'absence. Oui, l'absence, mais في l'histo, les sources تاع histo. حنا شفنا les sources تاع anato، قال لك oui كاينين هاد les valvules conniventes, mais انا je pense على حساب la division, puisque في l'histo راح نلقاو deux portions, duodénum وعندنا jéjuno-iléon, mais لهنا راح تكون trois. في l'anatomie عندك duodénum وحده، jéjunum وحده، iléon وحده. بالك ثاني فيها اختلافات في بالك، on sait pas. المهم هنا في l'histo, donc l'absence des valvules. L'absence du valvule connivente. هذوك اللي هما les soulèvements majeurs. عندنا ثاني قلنا باللي la présence du gland de Lieberkühn typique. ها les glandes de Lieberkühn. وعندنا les glandes ثاني، la particularité تاع هاد le duodénum باش معروف ب les glandes de Brunner. هاد les glandes de Brunner راهم يكونوا هنا، هادو هما les glandes de Brunner. Brunner و duodénum. Situés dans la muqueuse et peuvent déborder dans la sous-muqueuse. يعني نلقاهم في la muqueuse et pouvant déborder dans la sous-muqueuse. شوفوا عليها ومن بعد بالك نلقاوها des QCM. D'accord. تما عندنا trois caractères اللي هما l'absence تاع les valvules conniventes, la présence du gland de Lieberkühn et la présence وعندنا Brunner هذا. Du gland de Brunner. دركا رايحين نشوفو les glandes de Brunner هادو واش هما. هي ها بينها لنا حنا bien. قلنا يكونوا des glandes tubuleuses, contournées et ramifiées. Contournées، شوف كيفاش جاي contournée et ramifiée، عندها اشحال من sous-glande, et tubuleuse ثاني le tube de le canal excréteur هذاك. Leur épithélium est cubique simple, entouré d'une vitrée. La vitrée اللي هنا هي نفسها la lame basale. D'accord, donc vitrée, c'est la lame basale. Oui. جديدة أها. Oui، تبان لك جديدة بصح هي نفسها. أنا شديناها. Oui. Formée d'une seule cellule, les mucocytes، اللي هما les mucocytes. تما هاد la glande, elle est formée par les mucocytes. عندهم un noyau arrondi تكون basal et un cytoplasme clair. Les deux tiers supérieurs sont occupés par les boules de mucigène de coloration de Schiff positive. كيما شفناها في la gastrique ثاني. Oui، كيما شفناها في la gastrique. هاد les cellules، يعني زيادة حاجة زيادة، هما يديروا لنا la sécrétion تاع l'urogastrine. تاع من؟ L'urogastrine. هاد l'urogastrine واش راح يدير لنا؟ L'inhibition تاع la sécrétion gastrique. عنده un rôle في l'inhibition تاع هذه نسحقوها je pense في la physiologie. في la physiologie كاين هذا gastrine واش يدير. اللي حتى نلحقوا la physio. ان شاء الله. قلنا le produit de sécrétion du mucocyte joue un rôle dans la neutralisation du suc gastrique. Puisque هاد les glandes وهاد le duodénum حيدير لنا des sécrétions. اللي قرا physio راح يعرف باللي la suc gastrique راح يجينا acide و duodénum راح يدير لنا sécrétion alcaline هو le pancréas. باش يدير la neutralisation هذه ال pH يطلعو. باش يولوا les enzymes يخدموا في pH هذيك شكون نسموها pH مناسبه. نسيتها. Idéale، non، والله عندي l'équilibre، نسيتها. اشفاو برك باللي tubuleuse contournée ramifiée. كي نقول لكم اشفاو معناها شفتهم في les QCM. ثاني les mucocytes و تكون tubique simple entourée، يعني اللي هنا les cellules تاعها de type mucocyte. اسمع، كيف في les couches de glandes نسيتي ما قلتيش بلي راهم courts، ما يجيو بزاف في les QCM، يركز على courts. اما couche؟ Couche des glandes. Glandes de Lieberkühn. يجيو courtes، ما يركزوا على rectiligne courte. Oui. D'accord. سميتي. Donc Lieberkühn جاي court et rectiligne، ياك؟ اه، normal هكذا. هي خلاص. معليش. آه يا ومن بعد أسماء. نشوفوها ونحوسو عليها. معليش. ميرسي. دوكا حنا درنا l'iléon، ثاني نروحو le côlon. تما كملنا مع لهنا، رانا كملنا مع l'intestin grêle، درنا le duodénum avec son particularité، وين قلنا باللي عنده les glandes de Brunner اللي راح نلقاهم بزاف. عندنا l'absence ثاني de valvule connivente et la présence du glande de Lieberkühn typique. ثاني في l'iléon عطينا la particularité وين يكونوا les plaques de Peyer هذوك اللي هما des formations lymphoïdes. ايوا، حنا قلنا هكذا iléon Y هنايا و Peyer Y. Oui. Donc دوكا le côlon. كملنا مع l'intestin grêle، مازلنا le côlon، l'appendice، ومازالت la vascularisation، innervation، histophysiologique. طويل le دوكا cours. نروحو الله le côlon. يبارك. وين راح oui، طويل، هو هذا هو طويل فيهم كامل je pense. عندنا دوكا نروحو le côlon، ثاني راح نديرو les caractères morphologiques وين يركز عليهم في les QCM. درنا قلنا باللي l'absence de valvule connivente و l'absence de villosités intestinales. لهنا ال villosités intestinales راح تلقاهم كامل في la paroi intestinale sauf في le côlon و l'appendice. Parce que le côlon ما يديرش l'absorption تاع les nutriments هذوك، يدير برك l'absorption تاع l'eau normalement. تاع l'eau، ثاني les échanges Na+ و Cl-. Donc بصح les acides aminés وهذوك ما كانش، donc ما يحتاجش les villosités هذاك intestinales. وياك شغل راح يدير لهم digestion برك، ماشي زعما par le flore bactérien je pense. بالك. دوكا عندنا شفاو برك هذه ثاني طحنا. هم صحابك عبد الصمد، longue tubuleuse هنا. تلقاي كي يديروا هكذاك longue tubuleuse في الكولون. في ال côlon، courte tubuleuse في قبيل. في normalement هكذاك، ما نسيتهاش، normalement في les خلاص glandes. نشوفهم في تاع ال couche des glandes ان شاء الله. نقدروا نكونفيرميو هذه puisque انا ما تولهتلهاش، je sais pas علاش. هيا déjà بقات une minute et demie، confirmer فيها قبل ما يزعكك. هيا. هيا. La couche des glandes. La couche des glandes تاع Lieberkühn. Oui، يكونوا tubuleuses rectilignes، ثاني يكونوا courtes، simples courtes. خلاص bien، وهنا يكونوا longues، donc انا شدينا. هنا يكونوا longues، بصح لهنا هذيك la couche des glandes، mais هذو من les glandes في حد ذاتهم. هكذاك les glandes في حد ذاتهم هذو. اه. لقيتهم راك يسقسيو عليها. Oui، puisque هذه كانت la couche كامل تكون tubuleuse rectiligne courte et simple، لهنا راح يكونوا les glandes في حد ذاتهم تاع هاد هما يكونوا طوال. Oui. اه، هكذا. D'accord، donc بقات moins d'une minute، واش ديروا؟ اي دوها راحه، دوها راحه. اسمع، كيف كيف كيما قبيل، وخرجي وعاد دخلين نكملوا ال côlon، l'appendice و la vascularisation وشويه des QCM ونسرحوا. هيا OK. D'accord, هاي. Trois. قلنا هذه الصلاة واش كاين أنا؟ قلت لك واش من اللوم جا، خرجنا دقيقة ورجعنا. كملي كملي الكل. حبسنا، حكيت لكم على الكولون ولا non؟ نسيت. ها؟ حبسنا هنا longue. نسيت، كنا نحكيو على مع عبد الصمد على هاد les glandes est-ce que tube longue ولا ولا courte. Donc longue هنايا و courte لهي. وين اصبروا نفهموهم باش غير أنا ما حبش تمشي لل بديتيش ترسمي ولا كيف؟ Oui. او ناحي ال partage غادي ديري، ايه ناحي ال partage غادي ديري بالك. هيا هيا باش نروحو نرقدو. هيا جات. قلنا l'absence de valvule connivente، l'absence des villosités intestinales، هذه عندها l'absence تاع كامل هذيك le soulèvement intestinal et majeur ou mineur. On a les glandes de Lieberkühn sont longues, tubuleuses, simples. يكونوا serrées les unes contre les autres, orientées perpendiculairement à l'épithélium de revêtement. عندنا l'épithélium de revêtement وعندنا هاد les glandes de Lieberkühn، هادو كامل ce sont les glandes de Lieberkühn، راح يكونوا longues, tubuleuses et simples. Les cellules caliciformes sont plus nombreuses. شفاو عليها هذيك CM. Et les cellules de Paneth sont rares. Parfois تلقى في la particularité تاع l'épithélium de la paroi colique يقول لك l'absence du cellule de Paneth. Mais هما rares برك، شغل كي ما تخلعش كي ما تلقاهمش. Et la couche lymphoïde, oui, la couche lymphoïde est représentée par du point lymphoïde, surtout par des volumineux nodules, اللي هما les follicules clos. قلنا باللي l'appendice ou le côlon يسموهم les follicules clos, les plaques de Peyer في l'iléon et pointe Point في ال duodénum و nœud في l'iléon، في jejunum ولا وين؟ في jejunum les nodules. Nodules lymphoïdes. Oui. و l'iléon واش فيه؟ L'iléon فيه les plaques de Peyer. D'accord, donc هنا les clos. ايوا. دركا مع l'appendice واش قلنا؟ هي la partie terminale هي ايش على côlon clos. ايوا c'est ça. Côlon. Très bien. Côlon clos مقريبه شويه. Astuce forte، مليحه. Côlon clos، ما هي باينه تكون côlon plus l'adventice، هي البلاصه الوحيده اللي يكون فيها غير ال follicule côlon du clos هذا. يعني هكاك. ايوا، مع l'examen مع الخلعه راه مش باينه، يروح كلش. كيما انا يروح كلش اسمي. اسماء. Oui. اسماء، هادو les follicules clos كي كنت نقرا في duodéno-pancréas مكتوبين non في la paroi نتاع ال duodénum. اي oui، تلقاهم. قدامي follicules. ال prof دخلوا بزاف histo، surtout في ال pharynx، histo ما كانش تاعها mais داخله في le cours، كيما le côlon ثاني je pense يدخلوا بزاف ال histo. هذه في le cours تاع l'anato لقيتي هذو؟ اه، في ال duodénum. اه، ولقينا les valvules. Les valvules conniventes. علاش هذا اسمه؟ ياك le même organe، علاه هنا l'anato دايرين حاجه و l'histo دايرين حاجه. المهم je sais pas، ساهل. المهم في l'histo. Puisque دايرينهم في la configuration interne وين قال لك يكونوا des petits amas lymphoïdes هذوك les follicules clos. اه exact، mais في ال duodénum. Oui، دايرينها في ال duodénum. هي ثاني تخلطت لي كيما دايروا لنا في l'absence ولا. بالك تقول لك je suis pas histologiste، سما دايرتها en général ولا. Je sais pas. المهم donc من le cours تاع l'histo هذا واش قال، هذا واش ندو. Oui. Donc, l'appendice، oui, قلنا est formé par une muqueuse de type colique, toujours تكون de type colique، فيها des glandes de Lieberkühn et formation lymphoïde، les glandes de Lieberkühn هذو et les formations lymphoïdes. وين راح يديروا لنا هاد les glandes de Lieberkühn يكونوا moins hautes et moins nombreuses. على واش؟ على ال colique. ماشي اصلا ماشي غير ال colique وحده، على le gros intestin مع l'intestin grêle. كامل. Et les formations lymphoïdes، oui، يكونوا forment un cycle ou le nom des amygdales intestinales dans à l'appendice. فهمتوا؟ هذه formation lymphoïde ها constitue يكونوا presque un cercle complet. اه. Oui. D'accord. يكونوا ها عندهم هذاك le nom d'amygdale intestinale donné à l'appendice، يكونوا donné à l'appendice. خلاص اه. كملنا دركا مع هادو le côlon et l'appendice، مازالت لنا la vascularisation، innervation et histophysiologie. Ça va اه. نبداو ب l'innervation، toujours est assurée par les ganglions nerveux intramuraux de Meissner et d'Auerbach. Meissner قلنا تكون في la sous-muqueuse et d'Auerbach تكون في وين تكون؟ هذاك ال longitudinal في la couche longitudinale في الاخرى، والاخرى بيناتهم، بين circulaire والاخرى، longitudinale ولا circulaire. Oui، يكون d'Auerbach هذا toujours يقول لك يكون myentérique، تسمى tellement la place تاعو هذيك يكون مختلفة بزاف، juste نقولوا myentérique، هي un ganglion myentérique وفرات. هذا نسحقوه في la physio هذا Auerbach. Oui، نسحقوه، oui. Parce que هو اللي يدير لك هذاك، الله اعلم، le péristaltisme هذاك style باش يهبط Les ondes. مش هذا اللي يدير شو innervation entérique؟ اه، على بالي اسمه myoentérique. هكذاك هما اللي يديروا ال اه، myoentérique هذا. Donc على حساب شفت هذا donc circulaire كيدير une coupe ولا، وعندك هذو شو اسمهم l'oblique هذوك. هنا رانا في la paroi gastrique، هما يكونوا هنا. يكونوا هنا، هذو هما Meissner d'Auerbach. Donc كي يجي هما je pense نهار اللي نديرهم stimulation هنايا ولا مش عارف كيفاه، donc هو اللي يوسع ويضيق ولا حاجه هكا، donc يدير le péristaltisme. Physio ان شاء الله نشوفوها bien. نعم. علاش يقول لك هذاك؟ Puisque يكونوا essentiellement parasympathiques. هاي prof درت لنا هنا يكونوا essentiellement parasympathiques. C'est ça. عندهم علاقه مع دوك les non cholinergiques، non adréna هذيك، ما كيف هذوك non cholinergique، non adrénergique، معناتها VIP ولا NO، هذا مش اسمه oxyde كذا. هذا الزوج parce que خاطين la choline وخاطين l'adrénaline، وهادو هما اللي حيديروك الله اعلم. عندهم علاقه مع اه. هذو يخدموا كيما ال sympathique بصح جايين من parasympathique. اه، inhibition، هذو يديروا l'inhibition style هما تحسهم sympathique. يعطيك الصحة، هكذاك. وال para يجيب le nerf vague ويسيكريتي لك l'acétylcholine. والماده P هذه substance P، style هذو راح يديروا stimulation، هذو يديروا inhibition. ياك عارفين حنا ال parasympathique معكوس هنا في l'entérique، style في ال digestif. ال parasympathique هو اللي راح يستيمولي، donc هو راح ال parasympathique بال nerf vague راح يستيموليك بال acétylcholine وال substance P. وكاين sympathique ثاني ساعه ساعه يخدم، المهم بصح هذا يسحقوه اكثر. واحد ال système ما هو adrénergique ما هو cholinergique، يخدم بال VIP وال NO، راح يديروا l'inhibition وعندهم علاقه مع اورباخ هذا. عندهم علاقه. اه، هذاك الخط اسمه. هذه نهار ان شاء الله نديرو physio فهمنا فيها. ان شاء الله، bien sûr. لك انوار يدير لكم la physio. اه، هاني déjà راني قريب ان شاء الله، هاني قريت deux cours، بالك ندير انا في la physio ان شاء الله. انوار، الناس كملتها وانت تقولي مازال deux cours. قري قري. دركا كملنا مع l'innervation. قلنا principalement راح يكونوا les ganglions nerveux intramuraux هادو Meissner et d'Auerbach، عندهم essentiellement يكونوا parasympathiques. دوكا la vascularisation de la paroi intestinale، وين عندنا le réseau artériel، le réseau veineux et le réseau lymphatique. نبداو ب le réseau artériel. كيما قلنا في la paroi gastrique، ماشي حتختلف بزاف. راني نهضر. اه. Oui، قلنا فيها au niveau، نبداو au niveau de la séreuse. وراه la séreuse انور؟ هاي تحت. عندنا la séreuse لهنا، هذا هو la séreuse، وين راح يكونوا عندنا des artérioles راح يديروا لنا perforant transverse le musculeuse باش يمدونا des collatérales. هاد les collatérales هنا في ال musculeuse دركا يمدونا des collatérales، هذوك les collatérales راح يروحوا لنا la sous-muqueuse. لا لا، وقيل العكس، تبدا من الفوق. ولا في ال artériole انوار. اه. Oui. Parce que artériole تكون داخل مش من برا. اه خلاص، donc des artères تحت مش des artérioles. هما des artères، mais راح يكونوا لنا يمدونا des artérioles perforantes. راح يدو traversent la musculeuse. عندنا دوكا des collatérales au niveau de la sous-muqueuse، وين راح يوليو لنا دركا double réseau artériolaire، l'un يكون profond، يكون يسموه le réseau de Heller، هذا يجي de la musculeuse، et l'autre superficiel، le réseau artériolaire sous-muqueux، يجي du réseau de Heller. هذا Heller هذا راح يجينا اول حاجه ال profond راح يجينا من la musculeuse هذه. Donc هكذا هاي H، donc Heller، Heller يمد لك الفوق. وبعد وال superficiel، le réseau superficiel راح يجينا من هذا le réseau de Heller. اه، d'accord. وبعد راح ندخلوا la muqueuse، وين عندنا des réseaux capillaires profonds autour du glande, toujours le profond autour du glande et le superficiel في les villosités. عندنا l'autre forme un bouquet terminal dans chaque villosité. Oui. فهمنا دوكا le réseau artériel. عندنا le réseau veineux assuré par les veinules de la muqueuse. Oui, عبد الصمد. Le profond وين جاي تاع les glandes؟ Le profond, là, le réseau au niveau de la muqueuse يكون autour du glande. جبتك اللورة. معليش، فهمت؟ هنا. La muqueuse, au niveau de la muqueuse, oui. ها هذه هي la muqueuse, non? ثم رانا في هذه هي la couche du glande، هذه هي ها. وهذه c'est la couche des villosités. لهنا راح يكون لنا le profond، هذه راح يكون لنا le profond، يكون autour du glande, toujours يكون autour du la couche du glande. كيفاش؟ لهنا رانا في la muqueuse. فهمت، قلت لها. Oui, OK. هذه la muqueuse، هذه la musculeuse، هذه la séreuse. حنا نهضروا على la muqueuse. Bien, donc فهمتي راك عبد الصمد؟ اه، فهمت، الله يستر. هاي، الحمد لله، هاي. قلنا ثاني le réseau veineux assuré par les veinules de la muqueuse. لهنا عكس l'artériel، وين راح نبداو من la muqueuse puisque راح يخرج لنا le sang. نبداو من la muqueuse, les plexus veineux de la sous-muqueuse et les veines de la séreuse. تما رايحين نروحو les veinules هادو، من بعد نخرجو راح يولي لنا des plexus veineux، هادو les plexus. بعد راح نولو حتى في la séreuse وين راح يولي لنا des veines. واش اسمهم les veines؟ واش اسمهم les artères اللي قرا la vascularisation تاعهم تاع الكولون هذوك؟ انا مازال ما قريتهمش، بالك sous mésentérique, inférieur, supérieur و inférieur. هذا هما، ايوا. هما les deux artères اللي راح يديروا لنا la vascularisation تاع le côlon. ايوا، واحد يمد يروح لل côlon gauche، واحد droit، وهذوك الصوالح. Oui. دركا راح نروحو le réseau lymphatique، نفسو في l'artériel, veineux، بصح يكون هنا très développé, représenté par les Schlieffer هادو et le réseau lymphatique interglandulaire. هذا وين قلنا نلقاهم في les stromas des villosités intestinales. ايه، يجوا بيناتهم، يجوا هنا في هذا شوية هكذا. Oui. انوارها من لهنا، في هذه الجهه هضرنا على les veines و les artères. دركا رانا منا راح يكونوا ال lymphoïdes، هذا هما les Schlieffer هذا ها. اه، c'est ça، هذه كامله. يكونوا centrales. La lymphe chemine ensuite dans le réseau planiforme de la sous-muqueuse. هذا le réseau planiforme. بعد puis celui de la musculeuse, puis arriver au niveau des veines lymphatiques de la séreuse. حتى les veines lymphatiques de la séreuse. عندهم اسم، حنا ايك ال réseau lymphatique كاع ما كاين اللي ينقزو، كاين اللي ما يقراش. Oui, كل وحده. كملنا مع l'innervation, vascularisation، مازالت لنا histophysiologie، نديروها خفيف ظريف. قلنا péristaltisme، هذه اللي هضرنا عليهم قبيل، قلنا اللي راح نديرو لنا par les Meissner وكامل. Les ondes هما des ondes contractiles rythmiques هذو musculeuses assurent la progression du bol alimentaire. هما اللي راح يديروا لنا يمشي le bol alimentaire au niveau du côlon ou bien l'œsophage، هما كامل هذا. كاينه بال détail في ال physio هذه، الله اعلم. اه، كاينه. Oui, كاينه كيما في le côlon، كاينه ال côlon، كاين le péristaltisme، كاين l'antipéristaltisme اللي ما نلقاوش في الاخرين، في l'intestin grêle. D'accord. Oui. دائما دائما هنا تكون avant تكون كاينه contraction، وهنا كاين relâchement ولا relaxation دائما هذه. ان شاء الله في physio نلقاوها. عندنا دوكا l'absorption des aliments. La surface est estimée à 200 mètres carrés. L'amplification de la surface d'absorption، باش نديرو l'amplification de la surface d'absorption باش تولينا beaucoup d'absorption des aliments تكون assurée par longueur des anses intestinales, la présence du valvule. Conniventes اللي هما les majeurs, les soulèvements majeurs. عندنا اللي قرا l'anatomie تاع هذاك يعرف c'est quoi les anses intestinales. عندنا les villosités intestinales, les microvillosités apicales des entérocytes. اصلا حنا قريناها هذه, le rôle تاع les microvillosités في l'histo العام اللي فات cyto. لازم parce que باش يزيدوا la surface هذيك تاع d'échangement. ويزيد لنا l'absorption ولا ايه دوكا حنا عندنا des villosités, عندنا des villosités وفي وسط les villosités عندنا microvillosités. وشوف كيفاش la surface كيفاش تزيد هنا وتزيد لداخل, donc تكون surface كبيره. Les valvules هناك conniventes عليها هاو قال présence, la présence قلنا absence, je sais pas. Non, ورانا en général لهنا puisque قلنا en général في la paroi intestinale كاين les valvules conniventes. هادو ce sont des soulèvements majeurs, mais راح يكونوا absents au niveau du duodénum et le côlon. ولا côlon, donc jéjunum بالك يكونوا في jéjunum ولا iléum. اي d'accord اها. دوكا عندنا la fonction digestive, réduction des aliments en molécules simples par les enzymes. هذه باينه. Les enzymes راح يديروهم لنا la sécrétion par les microvillosités des entérocytes, puis راح يديروا لنا l'absorption تاعهم. La fonction sécrétoire عندنا تكون exocrine, sécrétion exocrine et sécrétion endocrine des hormones. عندنا exocrine, le suc intestinal formé d'eau, d'électrolytes, d'enzymes, mucus et IgA, les immunoglobulines A toujours. IgA دائما كان في هذوم ال mucus. Oui, هذوم يكونوا fixes. Fonction sécrétoire exocrine. Toujours عندنا l'eau, l'électrolyte, les enzymes, mucus et IgA. عندنا endocrine hormonale sécrétée par les cellules argentaffines. Les sérotonines, l'antiglucagon, la sécrétine, la gastrine. Chaque hormone a son rôle. C'est ça. هذيك تما لا درسو. Non. قلنا fonction de défense immunitaire assurée par les lymphocytes. قلنا هذوك les follicules clos, les plaques de Peyer, etc. عندنا renouvellement de l'épithélium intestinal يكون entièrement en moins de 2 jours. La paroi gastrique قلنا 5 jours. Oui. Les entéroblastes se divisent et migrent soit vers la villosité, soit vers le fond des glandes. على حسب وين راح ديرنا renouvellement. عندنا la musculature colique permet le brassage et la propulsion des matières fécales. هذه نلقاوها la musculature تلقاوها في la physiologie du côlon. ديرنا le brassage du matière هادو في au niveau حتى ال rectum. L'épithélium colique participe à la réabsorption de l'eau. قلنا l'eau يكون ديما تابع مع le potassium toujours. Toujours مع البوتاسيوم تما وين ترانا ال sécrétion تاع. شوفوا في ال colique, au niveau du côlon راح نلقاو ال K+ يخرج لنا يدخل ال Na+, راح ديرنا l'absorption تاع ال Na+, en même temps راح تخرج لنا ال K+, et l'eau راح يخرج ديما مع ال K+. تما l'eau ديما راح يتبع لنا ال K+. هذه دوها قاعده عامه. ثاني aussi كاين هذيك ال Cl- وال calcium ال Na+ راح يدخلوا في زوج مع بعض دير تصرا لهم l'absorption في زوج مع بعض et cetera. هذه في la physiologie تاع les glandes salivaires ياك؟ Non, ماشي في les glandes salivaires, في le côlon. Même ممكن نفس العفسه في la sécrétion salivaire. كاينه هذيك بصح جايه هذيك تلقاها في les canaux انور تلقاها في les canaux لا. لا تهضر عليها تلقاها في les canaux. صحيح. راح لي اسمه. تلقى المهم تتبدل ال contenu اما absorption تلقى. ال contenu من تقلبو secondaire. ايوا، هنايا منا وتمشي هنا يولي صح la salive اللي نعرفوها. هذه مازال ما فهمتهاش bien. هكذا. c'est في الدخله و réabsorption. ايه، ولينا hypotonique puisque هو شوف كي يدخلنا le salive راح يكون isotonique par rapport au plasma هاي. ومن بعد تصرالو هذوك les canaux هذوك يديروا لنا ال modification من salive primaire يولينا تولي un salive secondaire. Terminal. المشكل لا. المشكل réabsorption. المشكل ثم انه ال Na plus عندها كيما نقولوا saturation، ما عندها واحد الحد تحبس عنده. تحبس في l'équilibre. بصح ال K plus ما تحبش، تبقى تصا sécrétion هذيك. صح، شفتها هذه، oui. راك فاهم؟ امم. تسمى كيما نقولوا تسمى على هذه نوليو نقولوا باللي ال contenu secondaire يعتمد بنسبه كبيره على la sécrétion de K plus. خاطرش مع الوقت راح تحبس ال Na plus وتبقى ال K plus. C'est ça، خلاص، bien. تبقى ال K plus ديال تصا la sécrétion. Donc هي اللي تسمى تتحكم. يولي hypotonique وقيل. يولي hypotonique هكذا. par rapport Oui، قلنا hypotonique salive secondaire. Par rapport au plasma. بلازما، صحيت. هكذاك. Bien، قرينا ال cours هذا. دركا صح اسمه. ها قلنا من بعد راح يديرنا l'équilibre hydro-électrolytique ثاني كلش physio. Le côlon possède une sécrétion exocrine représentée par le mucus et une sécrétion endocrine assurée par le système APUD. قرينا هذا في المرة اللي فاتت، le système APUD. Oui. كملنا. دوكا QCM. نشوفوا les QCM ومن بعد. ولا des questions ولا Oui. As you like. تسمى هذا لازم واحد يديرو résumé bien باش يشدهم كامل باش ما يتخلطولوش. Oui. إذا كفانا الوقت نعاود نخدم لكم بهذاك ال résumé كما درت في ال paroi gastrique. ان شاء الله، هاي. مازالوا 10 دقائق. هاي يكفوا، هاي sept QCM، chaque QCM بدقيقة وشوي. كانش des questions؟ راحوا مع les QCM، كش ما كاين نشوف. Quel est parmi les éléments de structure énumérés ci-après, celle-ci veut permettre de reconnaître la paroi duodénale. La paroi duodénale, قلنا في les critères تاعها هذوك واش عندنا؟ La présence des villosités intestinales. C'est juste ou non? اقرايهم بعد ساعة. La présence du gland de Brunner, la présence du nodule lymphoïde, la présence du gland de Lieberkühn. On a le duodénum، الحاجة اللي تميزو بزاف هي la présence B. Oui, c'est عندنا كيما قلنا قبل. La présence Brunner. du gland de Brunner. نلقاوهم فكروني وين نلقاوهم. Exactement مانيش شاد الشافعي. نلقاوهم في les glandes de Brunner، نلقاوهم في la muqueuse mais وساعة ساعة sous-muqueuse. Dans la sous-muqueuse. ايوا، c'est ça. Quel est le type cellulaire majoritaire retrouvé au fond du gland de Lieberkühn? وشنو هما les types cellulaires ونلقاهم بزاف les glandes de Lieberkühn؟ عندنا les cellules caliciformes, les cellules argentaffines, les entérocytes, les cellules de Paneth, les cellules caliciformes et les cellules argentaffines. On a les cellules de les glandes, la couche du gland de Lieberkühn فيها كامل les cellules تاع كامل les cellules تاع هذيك la couche des villosités plus حاجه plus cellule وحده وينها فيها. Normalement de Paneth. Paneth. C'est ça, Paneth lies Lieber. عندنا sur une coupe longitudinale de la paroi jéjunale, on observe du soulèvement mineur dont l'axe est constitué du corian de la muqueuse. Il s'agit de وين هاد les soulèvements mineurs? عندنا des valvules. Villosités intestinales. هاي سمقتني les villosités intestinales. قلنا les valvules conniventes هما les soulèvements majeurs, villosité intestinale mineure. Les cryptes intestinales نلقاوهم في la couche du glande de Lieberkühn ولا هي نسموها la couche du glande de Lieberkühn ولا la couche des cryptes intestinales. Les microvillosités des entérocytes نلقاوهم في l'épithélium نتاع la paroi jéjunale. Les Schilfer هذو نلقاهم في le stroma des villosités intestinales. اه donc c'est اسمع في ال villosités conniventes, la muqueuse, elle est constituée de seulement corion de la sous-muqueuse ou bien sous-muqueuse plus muqueuse? كيفاش la valvule connivente, la corion تاعو? Dans la soulèvement majeur. ها اللي هي la valvule connivente. Ah, l'axe est constitué de corion de la sous-muqueuse. ها قلنا la sous-muqueuse, mais la sous-muqueuse seulement. La sous-muqueuse en général, la sous-muqueuse en général. دوكا نوريك في ال cours. قيل المشكلة قيل سمعتها هضرت عليها هي ونسيتها كيف هضرت. Oui, ها transverso-permanente dont l'axe est constitué par la sous-muqueuse. هذه هي la sous-muqueuse. اه قلت لك في l'autre vocal اللي بعثته معها وقيل هضرت عليها او انا ما هضرت عليها المهم فيريفيها من بعد. OK, دوكا نشوفوه. ومن بعد كونفيرمو نشوف. OK, معليش. هذا انا نقول لك عليه معليش. معليش. عندنا comparons l'épithélium de revêtement de la paroi intestinale à celui de la paroi gastrique. راح نديرو comparaison entre la paroi intestinale et la paroi gastrique. Sur quels critères morphologiques vous basez-vous pour reconnaître l'épithélium intestinal? تما درنا comparaison ما بين ال gastrique وال intestinal. انا درك نحوسو واش هي الحوايج اللي مثل يميزونا ال intestinal واش هما. عندنا A, prismatique simple formé à cellules à caliciforme à muqueuse fermée. قلنا اصلا ما كانش fermée في ال intestinal قلتها لكم قبيل ما كنتش راح تتصادفوا مع حاجه fermée كامل. Oui, تما A راحت. Cubique simple ما كانش cubique puisque قلت لكم قبيل PS A PS. Oui, تما cubique ما كانش. عندنا prismatique simple formé du mucocyte ouverte, des cellules argentaffines et d'entérocytes. Est-ce que صحيحة ولا non? هذه تبان صحيحة صحيحة ما صحيحة. Oui, cubique simple باينة ما كانش cubique simple ما كانش parce que ماشي cubique. Donc قلت لكم PS A PS, prismatique simple à pôle ouvert. Plateau فيه هاد les trois cellules هاد les trois cellules, mucocyte ouverte, cellule d'entérocyte et l'argentaffine اللي هي C. عندنا analyse une coupe longitudinale de la paroi intestinale en microscope optique. Vous notez l'absence des valvules conniventes, l'absence des valvules conniventes, عندنا la présence du gland de Lieberkühn et des formations lymphoïdes dans la muqueuse, une musculeuse épaisse. شفاو برك عندنا مادام عندنا l'absence du valvule connivante وين رانا ندورو؟ رانا في ال duodénum. رانا في الجهة تحت. ولا كولون. بالك duodénum ولا colique. ها بصح ال colique قلنا l'absence فيها هذوك في زوج de valvule connivante ولا villosité intestinale. Intestinale. Oui, تسمى la paroi du duodénum. عندنا l'observation au microscope optique. ها دوكا عندنا muqueuse digestive. عنده هاد les caractéristiques: l'absence du valvule connivente و l'absence du خلاص، قول له تبقى على خير. هذا absence. Paroi colique. صح. Donc, Le dernier. عندنا la paroi colique est caractérisée par l'absence du valvule connivente, هذه la paroi colique. La diminution de la taille du villosité intestinale. Les cellules caliciformes sont plus nombreuses. Comment que j'allais voir? Présence du plaque de Peyer. Les cellules de Paneth sont rares. هذه Normalement E هنا. E, c'est vrai. Ah, c'est vrai. C'est vrai. Présence de plaque de. Oui. كيما نقولوا Présence du plaque de Peyer. هذه non، احنا قلنا شو اسمه مع بعضهم كاع col clos، OK. Clos. Clos. Oui. Follicule clos, follicule clos. Donc هذه غلطة. هاي غلطة في l'iléon. اه. تما عندنا A C E، هي في la correction شفتها لقيتها غير E، mais هادو ثاني صحاح A C E. اه. داروا لهم هذه كيما هي. أنا داروا فهمت. اختار الأصح. انا فهمتها هكذاك، خاطرش كيما نقولوا ما قالوا caractérisée، باش نقولوا absence des valvules conniventes, absence des valvules conniventes كاينه في ال duodénum ثاني. صح، هذيك كون قال لك Oui. Spécialisée، كون قال لك spécialisée de ولا par، هذيك صح. آه، صح. صح. Caractérisée donc لا لا، مش c'est ça. عندك الحق، صح. بقات لنا دقيقة، لا لا، خلاص كملوا ال QCM. كملوا. خلاص هو السبعة. الحمد لله، thank you, thank you so much.